Salam sejahtera nuju panel perugu jaku kitai iya nya keterubah nya Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Alfred Jabu, kedua nya Datuk Seri Edmund Langgu Anak Saga, ketiga iya nya Profesor Madya Doktor Jamalit Anak Usop enggau keempat iya nya panel perugu jaku kitai nya Mister Janang Anak Ensering. Keterubah tu aku mai aaa aku Tony Anak Mulok deka mai tauka mantaika topik ti bekaul enggau adat enggau pengarap bansa Iban dalam tujuh borong pemali. Iya nya keterubah tu aaa 1.0 aku deka bejaku jaku pemuka iya nya kitai beratika pun penatai bansa Iban tu enti nitihka penemu Benedict Sardin ba taun 1980 asal bansa Iban tu iya nya ari Timur Tengah udah nya baru sida pindah ngagai Kapuas Kalimantan Indonesia. Udah nya, Nalong enggau Juni 2007 madahka asal bansa Iban tu pindah ke Sarawak iya nya pindah ke Sarawak ari Kapuas Kalimantan Indonesia tu tadi berengkah ari taun 1800 nyentuk ke taun 1941. Udah nya seduai mega madahka ba taun tu sida pindah nitihka empat renggat iya nya renggat ke peterubah nya seribu sebedau taun 1800 Enggau renggat kedua nya 1800 ngagai 1850, renggat ti ketiga nya 1850 ngagai 1900 enggau renggat keempat nya 1900 ngagai 1941. Enti kitai mega sama bela nemu nitihka pengarap bansa Iban tu enti sida endang sigi mayuh bansa pengarap ke berengkah ari pengarap animisme ti pechayaka semua utai ti idup tu ngembuan Semengat. Nya alai sida tu mayuh macham jenis pengarap baka pengarap adat ngintu pemati, adat adat jadi melaki bini, adat bumai tauka adat tauka mayuh agi bengkah adat ke bisi ba dalam pengarap Iban. Ke siti ke deka dikerandauka aku ditu iya nya pasal adat tujuh burung omen. Nalong Juni, Nalong enggau Joni 2007 ti madahka adat tujuh burung tu iya nya adat ti dikena kitai ngereja pengawa besehari-sehari tauka nyadi pelasar kitai beridup besehari-sehari. Iya nya tujuh bansa burung ke dipechayaka kitai Iban tu kelimpah ari aki langsing dalam burung kitai iya nya Ketupung, Beragai, Pangkas, Embuas, Papau enggau ke Papau bejampung enggau keperunding sekali iya nya nendak. Ke diatu kitai mega sama bela nemu mayuh macham utai ti udah nyadi ba dalam pengidup kitai Iban dunya pun mega mansang semansang nya ti ngujungka pengarap tauka adat ke enda entu dipetatika kitai diatu. Nya meh alai kitai mesti berandauka topik tu ngambi iya tau lekat dalam runding kitai bansa Iban. Penanggul pansik tu keterubah iya nya raban rebak baru ti enda entu angkunka pengarap lama kitai enda sigi nemu. Rebak ke diatu mayuh ke sida agi ke enda nemu pengarap-pengarap lama kitai. Nya alai kitai mesti mai tauka nulis tauka mansik pengarap kitai lama kitai Iban ngambika iya ulih nyadika nyadika chunto ngagai nembiak sida ke rebak baru diatu ngambi sida nemu kitai bisi pengarap ke bansa nya. Enggau kedua iya datai pengarap baru baka Kristian enggau Islam. Reban Iban ke diatu udah mayuh ba mayuh nukar pengarap sida iya ti ngujungka sida iya udah muai pengarap lama bansa Iban ke dulu kelia. Nya kitai meda objektif pansik, objektif pansik keteru ditu bisi dua iti iya nya keterubah ngelala pun penatai asal tujuh burung omen enggau kedua iya nya mantis fungsyen tujuh burung omen tu. Tanya pansik ditu mega bisi dua iya nya tanya pansik keterubah iya nya ari ni pun penatai adat tujuh burung tu enggau kedua iya nya nama fungsyen tujuh burung pemali Iban tu. Iya nya kitai meda sorotan literatur iya nya Benedict Sandin ba taun 1980 iya bisi nulis bup ke betopik Adat Iban and Augury ti madahka pasal baka ni chara kitai ngena burung tu tauka kitai deka nemu simbol ti ka dibai burung tu. Iya nya kedua iya nya Angan Gancha Montoro ti madahka burung ke paling ngasi iya nya burung ti terebai ari kiba ke kanan. Enggau Vincent and Johnny tu bisi madahka. Ba 2001 ba bup tuai ke ba lambar 1307 ti madahka burung ti memunyi sepemanjai tujuh hari enda nyengkaum nendak nanda ke reti ke enda manah da nya bisi. Kitai meda dua iku tu bisi mantaika chara kitai ulih tauka ulih meda tauka kitai nemu chara pesan ti ka dibai burung nya ngagai kitai nya. Andan Gancha Montoro tu iya madahka ari chara kitai meda iya nya ari Penerebai burung nya ari sama ada ari kiba tauka ke kanan. Iya nya ke dua nya Vincent and Johnny tu tadi madahka kitai ninga iya nya ari. Ari iya munyi tauka kitai Iban lebih anggap nya ngagai kitai ninga sabak iya tadi. Nya kitai meda metodologi tu, metodologi pansik tu iya nya pansik tinjau ke diambi ari pansik kualitatif. Iya nya langkah rapat pansik tu bisi tiga, iya nya langkah rapat ke ambi aku ari teori ke dipinjau ari teori archetype iya nya tritomik. Langkah rapat kedua iya nya ritualistik enggau langkah rapat ketiga iya nya metodological. Sampel pansik tu iya nya sampel pansik semina ngena lima iku orang tuai tauka ketuai burung kitai Iban enggau instrumen pansik tu iya nya interview. Aku semina ngena siti aja iya nya interview kena aku interview lima sampel ke dipilih aku. Aaa udah nya kitai meda 6.0 nya pun penatai pengarap tujuh burung omen. Pun penatai pengarap tujuh omen tu nitihka Nalong enggau Johnny ti madahka pun penatai tu iya nya ari ajar aki Lang Singalang Burung ngagai uchuk iya ke benama Sera Gunting. Aaa kitai beratika dulu sapa aki Lang Singalang Burung tu. Aki Lang Singalang Burung tu nitihka jerita bansa Iban kelia iya menya iya nya petara perang kitai Iban iya ke ti megai Mayuh macham jenis pengaruh. Aaa nitihka cherita mega anak aki dan Sengalang Burung tu jadi enggau tujuh burung tu tadi. Taja pia asil pansik dalam pansik tu madahka semina enam iku aja anak ke jadi enggau burung tu iya nya enda ke enda ke nyengkaum nendang. Anak ke jadi enggau bansa burung tu iya nya anak indu ke benama Dara Tinchin Temaga Endu Cherebuk Mangkuk China ke jadi enggau Ketupung. Anak indu kedua iya nya Endu Langgu Ketunsung Gerembai Dayang Kumang Bebungai Entekai ke jadi enggau Beragai. Kedua iya nya Endu Kechapah Dulang Bidung Dayang Kumang Ketunsung ke jadi enggau Bejampung. Keempat iya nya Endu Bentuk Tinchin Pengabas Endu Letan Pulai Emas ke jadi enggau Pangkas. Kelima nya endu kechapah nuling emas iya ketupung bungai pungas libas ke nyadi enggau embuas enggau keenam iya nya kepenudi nya endu mua puchung pengabas pinggai besai nadai meretas ke nyadi enggau papau. Iya bisi mega bisi ngembuan dua iku anak agi iya nya anak ketujuh iya endu endu dara Chempaka Ketupung Alang Pereti Lengit Dayang Kumang ke nyadi enggau Burung Malam enggau anak lelaki iya nya Aji Berani Ngidah Bulan Enteri siku Raja Gerenggayan ti jadi enggau anak Sempulang Gana ke benama Endu Sintung Benih. Nyadi ku cherita, nendak tu tadi enda jadi enggau anak aki Lang Singgalang Burung tu kebuah pia laban iya diau dalam rumah Singgalang Burung tang iya semina bisi bilik tapi rumah iya nadai pelabuh. Nya meh kebuah kebuah pia Kebuah iya enda tentu ngasi dalam pengarap kitai bansa Iban. Okay, udah nya kitai meda sebedau ke ngambu ngambu Sera Gunting tu ke Uchok iya tadi dia kitai meda aki iya meri empat bengkah penguji ngagai Uchok iya kebuah laban iya enda pechaya ke Uchok iya nya tadi. Uchok iya ke penguji pertama iya nya iya ngasuh Uchok niti mata dugau, kedua iya nya iya mubuh ke leka Jawa, Ketiga iya nya iya mubuh ke minyak kepayang lalu keempat iya ngasuh ngasuh uchu iya tadi niki puchok manik niki manik ba puchok tapang. Okay, sorry. Udah nya udah ke penguji nya dari diberi iya dia nya seduai udah ke penguji nya beri iya tadi nya alai aki baru aki Lang Segala Burung tu pechaya nya uchu iya. Udah nya udah ke nya tadai dia nya uchu iya tu serebana ngagai aki iya laban munyi ku iya, iya tu enda entu idup enda entu bidik idup ba dunya laban kebuah pia semua pengawa ke dikereja iya baka bumai iya enda bulih padi enggau ngereja pengawa ke bukai iya enda kala bulih asil. Nya alai aki iya lalu bejaku munyi tu. Enti ngereja pengawa tauka bejalai enda tau enda ngena burung kitai uchu ku iya ke kelimpah ari pengawa kitai baka bira enggau nyawa ai. Kebuah pia ku iya laban bira tu kitai muai ti kamah enggau nyawa ai tu kebuah laban ai tu enda nemu rari. Nya meh alai. Nya meh jaku aki iya ti ngujungka aki iya tu tadi lalu ngajar iya baka ni chara iya ngena burung tauka baka ni chara iya ngereja pengawa bekenaka burung tu tadi. Ditu kitai sama bela uhh nya meh pun penatai kitai Iban ti arapka burung tu tadi iya nya ari ajar aki Liang Singgalang Burung tu ngagai kitai eh ngagai. Ngagai Uchu Ezra Gunting. Nya meh salah satu sebab tauka pun penatai pengarap tujuh burung omen. Nya nya kita meda fungsyen tujuh burung omen tu nya. Fungsyen keterubah nya dikena kitai ngereja pengawa baka bumai, betanam enggau ngambi manang tauka pengawa ke bukai. Kedua nya ngerarika diri ari ke ditinggal sial ketegal burung tu mai pesan ti diberi Petara ngagai kitai enggau ketiga nya meri reti ngagai pengidup kitai bansa Iban. Keterubah tadi iya kitai sigi enda nemu. Iya sigi pengarap tu sigi kena kitai ngereja pengawa munyi ke diajar aki Ilan Singaran Burung ngagai uchu iya. Kedua ulih ngerarika diri ari ke tinggal sial laban pia burung tu mai pesan ke kitai nya reti iya iya meri kitai amaran tauka tanda ke ngambi kitai enda ke ditinggang sial. Enggau ketiga nya meri reti ngagai pengidup kitai bansa Iban. Kebuah pia ari ajar aki Ilan Singaran Burung meh ti ngujungka kitai chukup bebasa. Ke entua enggau enda tau berebut ke nama entua. Nya kita meda simpul sanding penemu enggau implikasyen. Impli keterubah iya nya pemansik ngarapka pansik tu beguna ngagai raban bansa Iban. Nya kedua nya pemansik ke bukai enggau ketiga nya pengajar. Udah nya uhh pemansik mega ngarapka perintah besai nengeri Sarawak kitai beratika adat enggau pengarap beburung tu ngambika iya enda lenyau ngapa. Iya mega ulih kitai mega ulih ngaga pengawa baka seminar, workshop, program ke besangkut paut enggau adat ngambika kitai ulih sama bela nemu adat ke bisi dikembuan kitai bansa Iban enggau ngambika iya enda lenyau ngapa dalam runding kitai enggau iya iya sentiasa. Nyadi ke pelasar kitai idup besehari-sehari. Okay, nya aja ari aku nya sekian terima kasih aku meda terima kasih ngagai panel perugu jaku kitai enggau baka menya mega ngagai IPG Rajang ke udah ngaga e-seminar tu enggau mega Doktor Kurela. Okay, sekian terima kasih.